Jadi ndang torus las ni roha. Ya. Alai molo diperhadapkan di sada tingki di tonga-tonga ni padan dudukna angka jut ni roha, maka mungkin amang Kesi, inang Kesi sebagai suami dan istri pasti pernah terjadi sebuah konflik. Alai Andar Ismail mandok di sada bukuna, Selamat Ribut Rukun. Marlapatan, molo terjadi konflik di tonga-tonga ni parsaripeon, terjadi konflik na so masiantusan di tonga-tonga ni keluarga na marhula boru, boi do i ingkon pangkeonta songon halak na tongtong mangkirim gabe sada evaluasi tu angka partingkian. Jadi bukan berhenti di dalam sebuah konflik. Alai gabe parsiajaran na mansai arga do i di tonga-tonga ni. Alani do hamu keluarga besar dison, naeng dipaingot hata ni Tuhanta di bagasan pardalanan ni ngolunta, nang hita na pungu nuaeng dison saluhutna, bahwa tidak akan pernah bisa siapapun terlepas, terbebas tanpa menghadapi jut ni roha. Alani, hasintongan ni hata ni Tuhanta, marbenget ni roha ma. Lalu kita akan akhiri, bertekunlah di dalam doa. Jadi ingkon sai boanonta do nang angka jut ni rohanta i di tonga-tonga ni keluarga, antara ni ama dohot ina, antara ni natoras maradophon ianakhon. Nuaeng pe ianakhon do hamuna di keluarga Sidulang dohot keluarga Hutabarat. Boi do adong konflik na so masiantusan taringot tu hasadaon ni roha disi. Alai molo halak na jugul di bagasan tangiang angka i, on do na taparsingkat tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta, bahwa konflik manang jut ni roha i boi ma ditiadakan. Atau bisa dengan tekun berdoa, dengan sabar di dalam kesesakan, maka setiap persoalan, setiap pergumulan yang kompleks sekalipun, baik di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni punguan-punguan marga, dohot parsautaon, nang di tonga-tonga ni angka ulaon na sakarejo, pasti akan berakhir di dalam sebuah sukacita yang daripada Tuhan. Keluarga besar dison, lumobi na marlas ni roha keluarga Sidulang dohot inang boru Hutabarat. Antong dia ma sipatupaonmuna sebagai pemimpin di tengah-tengah keluarga ini. Na parjolo sahali, ingkon mampu do amang Sidulang senantiasa mengidentifikasi setiap konflik, setiap pergumulan, setiap permasalahan keluarga, bahkan sekalipun ketika diperhadapkan dengan sebuah konflik tentang keuangan di tengah-tengah keluarga. Huboto hami na burju do hamu amang. Hape so parhalado partohonan hamu, alai ala koster gereja itu juga pelayanan yang begitu mulia. Tarpasupasu do halak na boi mangalehon tingkina laho paias bagas joro, berpuluh atau beratus orang bisa dengan damai sukacita untuk berdoa kepada Tuhan. Alani ulaonmuna na begitu berharga. Jadi pos do rohanami disi bukan hanya untuk membersihkan, asa masuk jo hita untuk membersihkan rumah ibadah, alai na paiashon i do, ingkon dohot do bongot. Adong nangkaningan ro Sabtu dua, Sabtu dua, jugulhon hamu ma. Disi do hita boi mangkirim godang angka pasupasu, bahkan diberdayakan untuk mengidentifikasi serta memahami setiap konflik, setiap permasalahan, bahkan angka jut ni roha na tadok akan. Na paduahon, dia ma sipatupaonmuna, bahkan di bagasan ulaon sadari on, goarna ulaon ni halak Batak, pasti do sude angka ontangan. Molo di halak Batak, molo horbo diseat di ulaon i parunjuan i, nasa horbo tubu-tubu di jolma. Pasti. Adong ma na mandok hurang indahan. Ya. Hurang do tingki na dipatupa Jesus tanda halongangan i. Ya. Lima roti dohot dua dengke, deba 12 ampang, ndang adong halak Batak disi. Kalau sugari on halak Batak, godang do ra gabe ampas ate. Ama-ama parpalastik. Itu bungkusi sude. Songon i do nang hita. Molo sangka mulak iba tu Toba, songon hula-hula binereng. Na pala tung burju dipatupa pamoruon on na marulaon on. Piga ratus kilo sisiaton, piga kaleng, piga pulu kaleng indahan na didahan angka partugas. Alai sai marnatura ala roha, ndang sahat dope tu ujung barisan ujung, nunga masuk parjolo tu tandok ni angka partandok. Jadi, na paduahon sipatupamuna di ulaonmuna, ala hamu ma nuaeng na mangkasuhuthon ulaonta sadari on, belajar menghadapi konflik. I do hape marsiajar au, molo marulaon hape hita halak Batak, di tingki parmanganon i, sai ro hasuhuton mandalani manopot sude panganon. Bosur hamu da, bosur hamu, hamu tahe, na, hape sasintongna. Nah, justru di Denggan huida hami. Sai ditambai Tuhan ma di hamuna, di hamuna dongan sasude nami. Bisuk dohot gogo, anggiat tu angka tingki na naeng ro. Sisada tahi hita mangulahon di angka na marsahuta. Mauliate godang ma dipasahat roha nami tu hamu dongan sasude nami, mauliate. Oke. Ai dia amangboru, ro jo ma amangboru tu jolo. Unang jolo sahat tu ulaula i. Si Bagas, si Bagas. Jadi songon i ma. Amangboru, ro jo ma sahala, amangboru. Naeng hamu dalan lo. Pada tu sipanganon ate. Naeng hamu tu dalan. Pas makan, kerja. Jadi di hita parhobasan do, holan songon i na terokkan ma jongjong di tonga-tonga. Asa on mantransfer sipanganon i. Ya. Ya. Baen hamu tong cuci tangan tu parmusik on, sudah hita. Jalo jo sana hai, jalo hamu jo hai jo. Parang dua. adat mangampehon ma hita sude. Gabe, gabe ma inna raja, songon i ma pangidoan nami. Pina jolo ma jolo, tu ise ma hita parjolo. I do sorata. Hata ni sian arisan nunga be nangkin i. Adat ma be, sapunguan, molo sapunguan, sapunguan ma jo parjolo.